Билигин республикабыт хайа баҕар муннугар араас хайысхаҕа бэйэ дьыалатынарынан сөптөөх суолу тутуһан үлэлиир дьон элбээн иһэр. Таатта улууһугар эмиэ эдэр урбаанньыттар, тыа сиригэр саҥа көрүҥү сайыннарааччылар үксүүллэр. Онтон биирдэстэринэн Афанасий Слепцов ааттыахха сөп. Эдэр урбаанньыты кытта Ольга Тарабукина көрүстэ. Афанасий урбаанньыт буолан үлэлээбитэ сыл кэриҥэ буолбут. Бастаан тэриллиэн иннинэ элбэхтик толкуйдаан, ханнык көрүҥү саҕалыырын ыараҥнатан көрөн баран, Тааттаҕа сайда илик тротуарнай плитка оҥоруутун боруобалыырга санаата тохтообут. Раствора диэн сиэмэн, кумах уонна цеп болар. Ону мешалка буккуйан баран иһиккэ специальный ол иһиккэ кутаммыт краскалаан хайаан вибростолга хайаан хатарабыт таһырдьа таары. Хата тураллар ити. 2 күн хаалар, онтон хоннороммут уже хайыр буолар. Уже туттуох туттуох хайан буолар. Биир плитка миэнэ онно 35 сокой. Тиэн да дьиэхпитин өп, тэргээн да биэриэхпитин өп. Та үксэн кэлэн бээлэри тиийэн бараллар. Эдэр урбаанньыт бу дьарыгын саҥа саҕалаабыт буолан билигин халлаан сылыйдаҕына эрэ дьиэтин таһынааҕы гарааһыгар плиткаларын оҥорор. Киниэхэ онно көмөлөһөөччүнэн Архип Попов сылдьыһар. Күҥҥэ 1000 курдук оҥоробут. Аны кэтэһэ таарыйа эмиэ туох оҥоробут? Плитка уурама ойоҕоһугар уурарга аналлаах бордюр. Дьоннор көрөннөр хайаннар хакас элбиэ дии саныыбын. Бу курдук Афанасий оҥорбут материалынан номнуо Ытык Күөл иһинээҕи сквердэргэ, болуоссаттарга тротуарнай плиткалар тэлгэммиттэр. Инникитин өссө кэҥээн, тэнийэн, кыһыннары-сайыннары тохтоло суох үлэлэтэр улахан мастерской туттар баҕа санаалаах. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.